Malaki yan, Mil, ha? Malaki yan! Malaki ngayon yan. Ha? Ayan, oh. Uy, malaki-laki, oh. Oh, sabi sa'yo, malaki, oh. Snapper, oh. Oh, oh. Ayan na. Ay, pasok na yan. Good size na yan. Oh, diba? Sabi sa'yo, nagsisimula na sila. Oh, ayan na, oh. Good size. Good size, snapper. Second down. Dali. Aha. Snapper. Good size. Gusto ka sa banga? Size na yan. Dalawa. Alin, ha? Kain mo. Kasunod pa yan. Ha? Kasunod pa yan kasi madilim na eh. So, dire-diretso na yan.